Khowai Tulasi Kok at Diplowai Khopjak Purbo Patlabari ADC Village Nishan Chandra Kamingni Omor Chakra Takho Rajendra Deproma Bo Veterinary Eba Posok Daktaro Bo Porkula Sebo Klai Tongjaho Phiaba Bono Khoroksa Diprasa Binimu Soiles Debroma Lunanani Danang Hinai Bono Sawoi Bono Bini Porkulasni eba bini sebukni certificate kariwoi bono loan na haririna hinai agent tui family phiaba tako Soiles Debroma Omor Chakra Rajendra Debroma no khoroksa tui wanjita phani borongno agent hinai yafar family phiaba abuni yagulo Soiles Debroma no samungo nangliya 10 abuni yagulo tako Soiles Debroma no phone bo khailiya wanjita phani bororok phiaba Omor Chakra Takhok Rajendroni Thani phone number naharka wanjita phani borok aboni yagulo Omor Chakra Takhok Rajendra Debroma no thokika wanjita phani borok phiaba o khoroksa thoknani mung hingkai Joel Shukla Das bu phani mung Soiles Shukla Das bini kami ingkha khowai amchaini purbo kotal toglabari ni hinjago Joel Shukla Das thokai chanai borokni o wanjita phani nok paithago Omor Chakra Takhok Rajendra Debroma ni loan issue ongui thangka phiaba paithago Omor Chakra Takhok Rajendra Debroma no khoroksa wanji saka nung check belengo soiriwoi ano yafari didi nini je nangmani angno khaine nei paithago Omor Chakra Takhok Rajendra Debroma ni loan bo issue ongui thangka phiaba bo boino check rima bai bini loan manliya paithago Omor Chakra Takhok Rajendra Debroma ni loan issue ongui thangpano bo boino check rima bai bini loan manliya o wanji rangtlangi thangka bini mungkha Anup Gup ni hinjago phiaba bo tabo kharja phiaba khabang taw tai boksong Omor Chakra Takhok Rajendra Debroma ni bo imang nukjang no tongmani bosa butino naukho kaham khlaiye theiya sani kalangi thangna hinai imang wansukjak mukthang samna hinai phiaba o imang mukthang langya tini boibai loan amba haike thogisa jamana tei tabo nongnu kongo cholimanya angi tongkha phiaba bo abo haike no asaja theiya thangya sani bosabuti rongno naukho kaham tangai kalangna hinai phiaba thei thangmani yagulo baike tangna cherero phiaba theiya sani no ani bosano naukho kaham tangai yafari janjani naukho kai kalangna hinai asai tamani phiaba o asa nanglangliya phiaba o imang tabo bo mukthangliya phiaba tabo imang no ngi tongsibo ta Omor Chakra Takhok Rajendra Debroma ni paithago Omor Chakra Takhok Rajendra Debroma bihi Omor Chakra je bokho Pholmoti Debroma bosani loan amai kai thoki tlangjamano ti mokoli mukti yore tini koksai khnarikha naitongdi chini koktibini bisingtei o mangpilino Nishan Chandra Para norni oroje gothana angmani norok tamo buti gothana ang nongni nukungo Jeli no kubo gota nang mani kai sang dikani bosok Soiles Debroma boni yaptoi ang loan kisa na hanani ni salai tongmani ga o loan mo ang na hari mano nara dai ni sakai do na hanani ni bi yaptoi no sang na hanani ni jogajog khlailai mani ga o loan na hanani go jogajog khlailai mani Soiles bai Shukla Das borok jogajog khlaiya ani nogo paikya ga grandar mayarong no grandar ni rang rok tlang paikya ga dong ton hi khlai bari no borok tabo onlun rok an ariliya borok uthogoi mate ka chai sika dai ani busani account ni rang borok mut 3,30,000 rang borok tlang thangka maya tabo ani busani account ni rang tanjagai ang suima tongo borok khai orang no tlangi thangka go orang no tumu jodi sai borok polos kan anori ya kai ang abun bagi ke nai sinai ang kes pan thanai borok rang tumu jodi borok ano polos kai dikadi kai ang kuno khaya ga dobe sai borok amnori ya ang bong bagi ang khlai sinai muti khlaya ta ano orang kai busuk tanjaka 3,30,000 borok jin bumungai ani bosani account ni rang no borok din bumungai talang thanga
tabuk tan jago 8,000 tan jago account ni rang o loan sobnani ta loan ma sota ang borok tin bumugai an besani account ni bumugai borok loan 3 lakh 13 lakh tang ma so 8,000 ang ram tan jak tu soi ma tong Nini busai tam sakri kelai. an besai ja an besai veterinary for class sakri khaja jao daya apa no kita misa apa no ko kono mungsa pa na samong kaya nei ang nahara hinay mani ano musay bilbera top karago ano busay ba soi khanya bapelara se basa ko do besi trake sai dia aji bobo bitin totra ra ko suja boko do beli ke sai dia bini sori obos le no ko yobo ano moti khlake na ta khuk tang no joto lo khana ba ti musay bibot khya ro khlai bani bor ora do to mano riya Orang utok sana dole sabo. orang utok sana ro hangkai sejak nang kai soiles hangkai Soles de Burma. soles jabroma hangkai o kan san Kesaro phane hingkai. kezara phanya hangkai ko duel sukla das hangkai tar logi wote kaisa bong logi borok na laika onop gup ni borok sabo o onop kaisa borok 3 jana laina halai Nge tabung norok je ono gup ni nok bo jaga saideman. onop gup ni nokala tang ang sai man da ya tang borok kai sai yaman ma ya borok kono urga tang sai ma ka sno Nge joyel ni nok saideman. Real no kon notong to bola bari ko ate hi sarakana bos khajla sagata Nge tabung norok le cash khain dan tong. rang tumu jodi riya kai cash khanya ya boro rang no tumu anu kulus kari ya kai Norok je joyel ni nok thang nani norok then tong. real no ko tabo ani buto khole tumu klang na kai ba thang na ye nga ka khai tumu anai Botlang na ko si talang na bosu o khole ko klang kana ki nei na joyel ni nok. real no ko Nini mung hingkai. ani mungka pur mo te ka ba Nin busai ni hingkai. an besani ka rajendra de ba ma Nong mo para hingkai. para ni muka ni sanjona para